Ebantase hlalani phansi ke lisane yeni nani sithathe i-break ke for idina. Yava mamelani ke ndiqonda uba ngoku sisathathe i-break for idina mandithi quickly ndini-update bakwenzeka ntoni apha kwi-ad hoc committee because ndiyayazi kaloku nina aningeni phaa. Mamelani ke thina bantu bebephaa the-honourable members. Mamelani yowethu uMkhwanazi kaloku ebekwi-ad hoc committee ke namhlanje. Yava hayi nyhani ke uMkhwanazi angene tyurukutu eqongeni. Yabo so ke ngoku into ebeyenza ke namhlanje basically guys urepeata izityholo zakhe andithi uMkhwanazi uyacomplaina utyhola abantu ngento ezithile so eberepeata ezo zityholo ke ngoku uba ubani wenze into ethile ngemini ethile kwathini berepeata ezo zityholo ke guys andizuziphinda because noMkhwanazi bedikwe finish umane eziphinda pha andizuziphinda ezo zityholo ozifunayo uzazifumana apha kwiivideo zam there's a playlist so andizuziphinda ezo zityholo nabantu abatyholwayo apho please go watch that playlist sikunamhlanje ngoku if ushiyekile kumodule buyela kwii-notes if ushiyekile kumodule silapha namhlanje sikwenye chapter. Mamelani ke bantase kule chapter sikuyo uMkhwanazi uyangena uyarepeata i-statement sakhe kwathini but into eyeyohluka ke ngoku kule game for mna is the fact that indibonise elinye icala ke ngoku likaMkhwanazi. Nyava uMkhwanazi obviously siyayazi uba ebesilwela i-PKTT kwathini but all this time mna bendisithi yonke lento uyenzela uGeneral Khumalo being the one that was arrested I think ngoJune. Yabo so bendiqonda yonke lento inobe beyenzela uGeneral Khumalo but today indinikela clarity yoba no ebengalwela uGeneral Khumalo ebelwela iteam yakhe. Yava why ndisitsho uthi uGeneral Mkhwanazi ingenile kileta yoba iteam mayichithwe nge-2 zikaJanuwari fine ngiyakhumbula mos wenza ezo nzama zenzayo trying to find out bana kwenzeke ntoni kwathini wafumaniseka uba nyhani nguGeneral Skwaba owenze le nto yabo yoba achithe iteam. Yava i-authorizwe ngubani? I-authorizwe ngumchunu. Senzo umchunu lo suspendiweyo ke i-authorizwe nguye lo ekwi-suspension nje ngoba uhamba etyikitya amaphepha angawazi phofu mhlawumbi uyawazi but ihamba apho ke into kamchunu ne-suspension yakhe. So uthi ke ngoku uMkhwanazi esipoliseni xa kuye kuhamba unyaka okanye kuye kuhamba ixesha baye babe nee-awards where they award abantu abaperformayo apha esipoliseni. Hayi ke fine uthi ke ngoku ii-awards zalo nyaka bezinge-26 zikaJanuwari. Remember ileta ufind out ngayo nge-2 obviously why lonto but wabona uba he's not winning so nge-26 ke ngoku zikaJanuwari yabe izaba zii-awards. So uthi ke ngoku xa uzawunikwa i-award uye ubhalelwe like kuye kubekho imbalelwano etshoyo uba wena uzawufumana i-award kwathini so that you can prepare yourself. So uthi ke ngoku ii-members ze-PKTT were one of the guys ebebezawufumana ii-awards ngaloo mini ngezo-26. Hayi ke fine uthi fondini hayi ke nyhani ii-members ke ze-PKTT uthi zahamba fondini ziyothenga iisuti ezintsha kwathini uthi kwakukho nobeke ushoti weLouis Vuitton ubeke apha uthi ngalaa mini yena uzawubeka laa shoti apha akazubethetha into ezininzi. Yabo akazubethetha into ezininzi kutsho uMkhwanazi ke ngoku utsho apha kuthi yabo so ke ngoku uthi uMkhwanazi ezi members zahamba zoyothenga iimpahla kwathini nge-25 tyurukudu kungena imbalelwano ithini ithi hayi ningabe saziduba ngoba nipreparishele ungomso which is i-26 anizufumana kwantoni nina ningabe saziduba nibe nipreparishela for ii-awards. Hey zothuka ii-members zifonela uMkhwanazi noMkhwanazi uthuke ba hayi bonjani kaloku abantu bangafumani ii-awards kwathini hayi nyhani baqonda ababhiliva ngobona bazawubona pha bahamba baya kulaa function ye-awards uthi kwabafika kwi-function ye-awards ba-awardwa abantu kuthiwa lowa wala mass killings
ininzi yaselusikisiki kuthiwa nayo wafumana itrophy bothuka boma omkhwanazi banjani kaloku lo awodwe kodwa wenze icase enye kodwa wenze icase enye. What about i-PKTT enethotho le-cases ezisolvileyo kodwa kuza-awardwa umuntu onecase enye yabo. Uthi ke ngoku uGeneral Mkhwanazi uthe xa ephuma kwezo awards kwathini after ezo awards uthi the word angry is an understatement yabo. Wabe esithi ke ngoku ndabe ndisithi ufuna uthini, thatha le nto ufuna uyithetha, like thetha le nto isentliziyweni kuwe. Wabe esithi yena Mendi andikwazi because you guys are honorable members, so andizukwazi uyithetha apha. But ke ngoku nam xa ndizicingela ke ngoku ndihleli kule ndawo ndihleli kuyo ebefuna ukuthi he was fucking pissed off. He was fucking pissed off after la team ingafumenanga awards for umsebenzi ongaka abawenzileyo. Yaqala apho yonke lento. Yaqala apho if babe bavale umlomo babanike awards ngalamini ngesingekho lapha namhlanje. Xa yaqala apho yonke lento ababanika iawards. Ndabe ndisithi ndiyaku-understand Mkhwanazi. Wathi hayi leyo hayi yandiphisa off. Akachongo ke yena kutsho mna ke ngokuba yamphisa off. Okay fine yabo. Hayi ke enye into ke ngoku guys that stood out is the fact that indlela aphendula ngayo imibuzo uyambona ba ye ukrelekrele lo ukrelekrele ndithe ndisamamele ndiqomba uzayiphendula thini le uzayiphendula thini andithi gyurugudu ngeanswer ndiqomba yes ndithe ndisajongele andithi gyurugudu ngenye answer yabo. Bambuza ke ngoku bathi hey phofa bambuzi bayamxelela bathi hey ebezile apha uformer minister Bhekicele hey ukupraisile Mfondini wathi hey wayasebenza wathi hey ulipolisa elihamba phambili Mfondini ye umsebenzi wakho uyancomeka. Wathi uMkhwanazi oh well ngeyazile ba ipolisa elitop lona ndililo because naye lowo xa esaphula umthetho naye ndizambamba. Wathi ngeyazile londo bana nyanyani mna ndililo ipolisa elitop because kwayena xa esaphula umthetho ndizambamba. Ndakhupha ikhadi emabeleni likalam lika-Capitec guys, ndalikhupha emabeleni ndathi hambo swipe kutsho mna ndathi hambo swipe Mkhwanazi hambo swipe. So uthi uqala wayilandela apho ke ngoku lento ye political killings task team yabo. Qala wayilandela apho wayilandela uthi ke ngoku yonke lemibuzo ayibuzayo yamlidela to Gauteng. Yonke lemibuzo ayibuzayo xa imlidela kwiGauteng yamlidela to obrigadier babini apha eGauteng. Obrigadier babini ngabo abadibanise ezi cases yabo, abadibanise ezi cases zoKhet Matlala no TK Molefe. Zonke izinto zenzekayo yaba kuthiwa ngaba brigadier babini. So uthi uMkhwanazi imphisa off into yokubana abantu abasebenza kwezi positions ziphansi banganikwa i-recognition. Uthi ayibona yona leyo sozayivume yabo. Kwabe kusithiwa hayi ke siyanazi bani ne-recordings nino WhatsApp from ezifowunini zabantu kwathini ezo zinto ezo izinto ezi-acquire legally and can they be used in court kwathini. Wathi ke na ke hayi nisholi uvela nto ibithathwa sesasaphuselane uBrown Mkhotsi sisithi bana thina we need section 205 kwathini before sitepe into people's phones okanye before sidownload izinto ezifowunini zabantu. What all you need from a person is ifoni yakho le thi ewe okay ndingadownload i-contents zefoni athi umuntu ewe it's done. I can use that evidence anyway. Actually you can even tap a phone and not use the actual evidence okanye the actual recording. So uyakwazi bana uthepe ifoni umuntu adiscuss ba ya Mendi sizawuhamba siyobulala ubani kwathini. You might not use that recording in court, but what you need to do wena is to follow up ba uMendi nalo muntu wakhe bahambile nyani na bayombulala la muntu bebesithi bazambulala, and if bambulele you need evidence that it was them. That's it. Awukhona into usubmitela recording. Akutsho mna ke guys kutsho uMkhwanazi ba eqongeni. Sizaphinda sibuyele ngo 8:30
siyova ba uthini. Otherwise ke inoba nangoku njengoba kusitewidini uswipe ngekhadi la plus alina limit.